hinkho damna eipea Pathen chu masapen in kathangvah in. Kei hi kamin Agnes Neikhoadok Kim ahin, kei hi nursing student, Nightingale Nursing Porompat Institute a kasim in, hiche boina chu date 4 nia kipat ahin, chuni date 4 ni jingkah a pat in kaloi ho toh hin potdoh theina dingin lampi ho hi line kakilah lele uvin ahin, hiche JNIMS a kaloi MBBS student ho jong umin, chutoh chun kakijamat uvin. Ipotdoh le potdoh khom ding tin kakigel uvin, kakihoulha uvin, chai phone ho kabol lele uvin, lamkai te ho min number MP ho jong chu boncha in kakou soh kei uvin. Kakou ho jong chu, chuphat in chu, aboi diu jong chu kahethei mama in hi, curfew jong umin sun pung 1, 12 pung 1 lang ho ahitan, amaho jong chun keiho koma lungneo hih uvin, naumna lah u chu boi, tu pat a aboi lou ahile, pung 5, pung 6 lang le kahung pui ding nahiuvin nathil u chu ready san, an kikoi uvin ne kahung u le nahung lhaidoh le nadiuvin tiuvin, keiho jong hitin chun kaum uvin. Chuphat a chu kavel lah u jong hi ima tilou hi, lungnom tah in kaum uvin, kakihou uvin, hiche pung 4 ho ahung lha pat in, pam langa pat in mi ahung peng in keiho kakit uvin, gelphah lou ben Meitei ho, kaumna vel lah uva Meitei ho chu eihin um kimvel tauvin, kagate u hi ahin suhong uvin, ahung lut pai jiuvin, kei hi chuphat in chu kakija val in, ka room langa hi kaloinu toh hin, kei hi second year kahi in, kaloinu toh hin kalhai lut lhon in, kaloinu hi hiti kah a hi ana nung potdoh ham, ilunggel jong chu imacha um theilou in kikija val in, chuphat in chu chomkhat jong alhing pon, chua hi mi jouse hung kumlha uvin, na ID card nahung kiso uvin lang, naboncha kei uvin hung kumlha uvin atiuvin, chua hi kaloi ho jong chu akumlha tauvin, kei hi kum ding jong chu kakicha, kum lou ding jong chu kiselna ding jong kavet le kiselna thei khat jong hi umlou hin. Chua hi kaloinu kahol le kaloinu chu um talou. Ahivang a hi kisel ding kati, kaloi Meitei khat hin kakoma din dan ana hin, ka warden nu jong hung lut in, Ma'am, ipi kati ding hitam katin. Nakihuh thei thei in kihuh in, lupna noi lah a chun kisel in tin, ama seidan in chun. Lupna noi a hi kakisel got chat le, hitia Meitei ahung ho, nupi khat ni room a ahung lut chat in. Chua chun, ipi nabol dan ham nalai ham, nangnin eiti hon in kaloi Meitei nu chun eiumpi ahin. Ama chun sel ding chuchai le ama hi pot dinga kigong ahi. Chua keini jong hi, Ma'am, ima kati hon in, ka ID card hi kahol hon ahi katin, kaloinu Meitei nu chun ID card kahol hon ahi atin. Hinge atin, ipi hijongle nangni ipi tribe nahi hon ham eitipi hon. Chuphat tah chu Kuki kiti ding chu hile, khat le, kalunggel chu ajaja ni um in, chuphat in chun Naga lang kahi kakiti in. Ipi hijongle na ID card chun kihol doh in lang hung kum in tin. Ama hin pam langa einga jing hon in, hung kum hei, hung kum lhom tai. Einga jing hon chule ka ID card jong hi akan lang hi amu hin bag sunga kakoi hin. Chua chu kaloinu eisel in, inpi jing in e min mu ta katin kaki-o in kahung suhkum hon in le. Te ka junior ta kakitoh kha bompi nu Chinseng Ching toh hin kahung kisutu hon in, ipi bola hung kum lhan him, nang ina kisel man lou ham katin, eimudoh uvin kakisel man tapoi atin. Chua hi ka ID card ho hi pasal ho Meitei ho chu acheck uvin. Haokip akijih in, chua hi, ipi tribe nahi ham tin, kasei be be chu kasei Naga kahi katin. Ahile ipi dinga chua hi na surname a hi Haokip kijih nam eitin. Kei jong, kanu lang kai kakai jeh hi, kapa hi Naga ahin, kapa thi phat na hi kanu lang kai kakai jeh uva, kaneo pat na hi Haokip a hi kaum ahi katin. Ipi hijongle hiche room a hin um hon in tin kakom uva. Pasal ho room a chun eikhum hon in, chomkhat kaum hon in chua hi ka junior nu hin, Agnes, ipi iti hon ding tam tin ama hi akap in. Kei kakicha val in ka ding, ka lou ding kama hin chua hi. Ipi tia kap nahim, lunglen tah in um in ima tiponte katin chua hi, ka vice principal nu ahung lei in chuphat na hi, kei jong hin. Akhut katup pei hon ahin, alang langa. Ma'am, ipi kati hon ding tam kati, ma'am nu in jong chun, lungkim hon hih in, kei kahung nai e, ka um e, ken a, seina thei thei dia kan sei thei ti hon e, eisol hon e. Chuban in chun ken jong Vice Principal khat in hitia hi eilhamun thei le tin kalung themkhat anop dom in. Ahivang chomkhat jong alhing nai pon, Meitei ten pam langa hin puidoh uvin, ipi dinga chai chu nakum kum hanam eiti uvin. Chai kei eikaidoh tauvin lampi, ka ground floor a chun ground a hi eikai uvin chai. Keini jong kapot lhon in, chomkhat jong eiumsah umpon, eikaidoh peipei uvin, nupi khat hin kakom a ading uvin pasal ho toh. Namiteuvin, nasopiteuvin, Kuki ten, keiho numei ho Lamka langa student ho jong hitia a rape uva, athao le ipi dinga naho, keihon lungset a kabol diu ham eiti hon in, chupat a chu kati jong ajai in, hiche bang thu hi kisa khalou hi. Tia hi, chi masanga chu, eikaidoh masanga hostel a chun noptah a kaum pat uvin chun ka senior ho khat Meitei ho hi, ka room ho chun ahung lhailut in, kaloi Meitei ho jouse hi, ahung khom in, Kuki te in hitia, Churachandpur a nursing student ho, hitin, a rape uvin athat uve ti uve, eihon jong ipi action ilah diu ham ti hon ahin sei in ka senior nu khat chun, ahivang keiho chun don ding kasei pouvin, chuban in chun ka u hi phone kabol in, he u hiti tin thu kajah in atah ham a tin kadong in ka u in, amaho Meitei ten akisem thu, akipat thu hi e, chi thu Lamka langa min koima hitin abol poi atin, chuche chu kalung nom ahin, chupat a eivop pat laitah uva jong hitia chu asei u ahin. Chuche chu eikaidoh uvin lampi a hi pasal hon, hitia chu eivo hana, eisu, kasam a eimat hon hitia chu eipheiboh peh uvin lampi sautah hi eikaidoh hon in lampi lai khat a hi chomkhat kingah uvin thusei toh ajat jat in eiho uvin. Chuin eivo hon chuban in chun kei jong kahathu, achunga kahathu hi athum akilha in. Chuche chu kei hin kahathu hi kilha pan kati jeh val in kaha hi kilu ding kati hin. Chuche hin kaha kalu jongle kakhut ho jong eipeh peh uvin. Chuche lang in chun, eikai kai nalai uvin JNIMS nung pom lam, pong lampi a khun, chuche khun eivo don uvin. Cham kichai loi, thing, thal jong achoi uvin. Chuche hin, hitin chu eivo tauvin. Kaloinu hi, ama hi, jingkah hi koima bu kaneh lou hin kilunggil val. Chuche hi, ama hi unconscious masa da khu jong imacha hetapon, chuche hi, kei hi eivo vo nalai uvin pasal ni in alang langa kalu ahin khet le chun chuche chu imacha kahetapon. Kei kalu a, athi tabanga hi eidalhah nu hin amaho kile uvin chuche hi police ho hung, police ho hin eihung puidoh hon a hi JNIMS a eikoi u hon in chuche Meitei hon adong uvin. Hoiya nathah u ham tin adong in, police ho chun ale uvin, moma kakoi u ahi tin asei u hitin chun athi in jong eikithang hon in ka inkote ho jouse jong hin athi a eina koi ahi. Chuche JNIMS a ka um a ICU a eikoi hon in ICU a pat a date 5 ni a chu kei ka inkote ho hin lai eila le pipi a chuche hi First MR a ka um hin First MR a kona ka u te hin, Mantripukhri Army Camp a hospital a kijen ding a eiphotpi kit uvin chulai chun ka um in, date 22 ni a chu Churachandpur kahung lhung in phai ka um sung in jong chu kalung anom thei poi. Date 22 ni kahung ni uva jong chun hung lhun lampi lang chu kakicha in Mantripukhri a pat a kahung doh uva chun lampi lai Meitei nupi ho mol kichai uvin avah lele uvin. Chuche kamu jong in chun kathi kithing in katou thei hin sepai ho in eijen uvin chuche kahung u hin jan kahung got uva jong hin chulang hi abui ati, Moirang lang abui ati uvin sot tah airport kal langa hon pung 2 lang kakingah uvin. Chuche kahung u jan a hi kahung u hin kichat pumpum a gari sunga kitou jong kitou theilou. Kakong jong na hin chuche hi. Hung lhu, Lamka kilhung hitam tin kadong dong jingin kakoma army pa chu aman chu hinge ilhung tauve tin chulai ihung thau hin. Kahung lhun chu kalunggel anop dan dan chu ti dan chu. Phaisung ka um vanga, ka sopi ho ina ka um vanga chu, ka lungnum thei lou ahin, mi lah a i um le chun i lungnum, i lung kipah ahin. Ahi, date 22 ni ka lhung in 24 ni a chu district a hin MA ka hi peh peh in, date 5 a discharge ka hi. Hibanga boina ka toh a, ka nam mite ho ei ngailut dan hi ka he in, ka kipah in, na chung cheh uva kipah thu ka hin sei e, hichan chu in tante.